kallanke ŋa Bani Israila. Alla da kamana kallanke ŋa da duna kafirin cuɲa awa Bani Israila. Wa Alla da annabi ɲumun bagandi Bani Israila, tunka ɲugo xoron bagandi awa Bani Israila. Aywa, ti Bani Israil. Aywa, ti Bani Israila, sere ɲa toxon ni awa Bani Israila, ti sere be toxon ŋa ni Bani Israil. Yaquba ya ni, aya toxon ni Israila, i xoyi ti, a renmu i xoyi ti Bani Israil. Aywa, wurun tarana lemu. Aywa, tunka ɲugo ɲa Bani Israil. Tunka ɲugo ke ga Bani Israila ga merene, a merene jamanu filliya. Tunka ɲugo ke de awa lenyugu filliya kita kunu filliya ni. Aywa, Mulku Sariyari. Xirise ga toxo ni Mulku Sariyari, xoxonen toxo ɲa ni Mulku Sari Jaman. Aywa, tunka ɲugon di lemu ɲugu ku filli da i ga xoro dima ke be, a ti ke merene jamanu filliya. Sasa i mulla, i na jamanu ku filli, i ni taxandi xa na bani suna mere awa jamanu. I ke xoro, i ran taxa awa tunka ɲugun golle de. Aywa, a da bane ke, xirise ke be toxo ŋa ni awa Mulku Sariyari, a da war jaman bana. Awa jaman pillandi, Mulku Sari Jaman, a da war jaman pillandi. Sabe ke ri kara, 30 sine, awa i me me wori. Awa ken palle, Mulku Sariyari, a ti lemunun da, a ti di xoxone yi ke maxa, i fun kire ɲa ni. Awa i da fame 30 sine i da me me wori, i mulla, awa i nan daga xanta. Awa bawoni a ke ŋa ma timma nanti, awa i gida ni i na ri korosi ke tella korosi. Aywa, Mulku Sariyari, a do tunka ɲugu, a do awa i kur xoren bogu. Awa, bire be i ga bogu, i ga kiɲe bunnen noxon ŋa, a da kitte ŋutu kuru kuren cigi. Aywa, butulo sikki maxa. Aywa, gana yi sefene, gana kitte ŋutu katta ga sefene, tunka ɲugo ke gana awa kitte ŋutu. Butulo ku sikki su, ko be gana fana kenna di siga ya xo. Aywa, an na an cafen ko, an ga na girno, pillandi xa na sikkandi na ra na di keta, a ga golle be deberini, ma ga sefe be koŋo, a na ko. Ken balla gari kitte ŋutu fana ngari. Aywa, a ti tunka ɲugon da ŋa, a ti, وما قدره الله حق قدره. Kitte mayanka. Fillandin xari. Fillandin gari. A ti, إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Ama kitte ɲankan. Awa sikkandilli. A ti, إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Ama kitte ɲankan. Aywa, a ti kuru xoore ni dugu yere, a yille ti falle. Ken falle botulan daga da batte, a ti maxa daga. Fo be ga maxa gar toxo falle. An na ri, an na kuŋi ni nan daga. Bawoni tunka ɲugo ɲaana ŋa, an ga na bugu tunka ɲi, kagume ga na bugi ka, tunka ɲugo ga na bugu jamaane ma kagume ga na bugi ka. I gar tunan tantono, ke be ga ɲaana n palle, an teli awa kagumen da, ke be ga kuŋi nan teli ŋa nda. Dati ke i nan daga, an na maxa fo wori, an ga nta mulla. A ti ya, i ni dugu yere. A jammanda daga. Ken palla ga daga, aywa, i da folla ke ŋuɲaro. A daga yaxarin pana noku, gardi be ga sikka folla ke ŋa. Aywa, a da da ni sakka, a da kafa baganda ni sukuru. A daga yaxarin pillandi noku, tanganda be ga folla ka, a da do tanganda ke ni sakka, a da kafa baganda ni sukuru. A daga sikkandi ke moxo bane, a daga naxatandi ke moxo bane. Awa, a da kafa logunan noxo ŋa jambandi a bogu. Gari kure ŋa butu, awa, i safi dak. I ga tinto, awa, Mulku Sawi Jaman. Aywa, وأرسل رسوله من قبل. A da faren xaye, sadiriyen kanen, a nan tana xoxone ke xibari, faren la ko ŋa da. Aywa, xoxone xa do kuru xoren gam, i ri gam. I ga gemme dimme be, xoxone ke soyini. Aywa, ken ŋa xa da تغير لونه. Alhalan cuille. وغضب, a butu. أسفى, a suno. Xoxone nti da ti man naxani, soyen kota ɲalle, 30 sino mo mewo. Ama sef, jammandi daga mi ga jofe. I bane a ti gide ke da ti manci lenki yang butu sowe kota ɲane lenkat. Fo be ga di butundi. A ga di cunondi ma garan xa butundi nan cunondi. I ɲaano bito sikki. Bito naxatandi kota to xoxone ndanga tante fayini o ndaga yile. I kure ndan kure ka finan ka wona daga yile. Aywa, i bogu i jammandi daga. I ga lato jimme be a to xoxone nda ti kem selle. Sasa an daga, a di kurendi kure nan daga, i ni ke ɲere. Aywa, yille, xoxone ke, conkanco ɲani maxa, an ga na sege conkanco ke kammunŋa. Fofo ga ɲa kage awa noxonŋa, a ɲa kage baranŋa ŋa tu. A ga sege kammu, bere be ga du su kete, kagu mun ga du su kete nanti awa xoxonen kurendo, awa giden kure, su bogu i da gulle. Ay jimmi katta awa xoxone ke ka, قد رأيتهم خرجهم عبد الأسود. Komo kinne bogu, ودخله على امرأته. A ro yaxare ke maxa, awa kompe. Fotana bogu, a ro yaxare maxa kompe. Fotana bogu, a ro yaxare maxa kompe. A soyi. Xoxone ngari dimme be a soyi. A to xoxone ndanga, xoxone ti da gide ndanga bito sikki lenki amma soyi, lenkan soyi. Man na gani. A ti fo be gani soyindi lenki mangara ka. Ɲaano bito bini biti kanin kota tinda ga yile. I ga lato a to xoxone nda ti yille. An na daga taxu, an conkanco ke, an na tan kake. Kebe i ga da wari, an na wari, kebe ga di soyindi ken kota, an na wari. I ro kota jamane, kebe ga di awa i butundi, an xa na wari. Ay kammu, ay a xinga ke tanga dano bane si boga daga do yaxare maxa. A ti gide ro kota jamane ke, kiyanda awa, ar ke golli me yandi kita ga butundi. A ga yan xa di kafango. A daga yaxarin bana noxo, a da do yugo ɲi sakka di suxu. A daga fillandi noxo, a da do yugo ɲi sakka di suxu. A daga sikkandi ke moxo bane, a daga naxatandi ke moxo bane. Giden di, giden ŋa soyina i butu, a ti ma ndan butu. A ti Alla kota jamane kebe ga dan butu nda andi xa butu. A ti xoxone nda a ta wona kuru ku wara, o fa ba kara, a da jamanu killiya toxo, a da naburen gaben toxo, naburen gaben mo maxa. Naburen ga maxa bane, a ti xonne fofo duna. Wona jamanu ku wara. O ndaga yaxare xara, tuwaxu kebe go maxa, o konti, o ma yaxare tu. O ndaga yaxare xara, mo ganni yaxare tu, yaxare gani kebe, o na yille katto tunka ɲuga. I wuru bakka tunka ɲuga ko, i seti sini jamani dara. I fa kanne, i daga. Me ga ni suttu xore, gide ke da to ɲan kayre, o na lo sutte ke noxo. Ame wo seni sutte nga gunne noxo, mangara kawa fini ɲi. Mo yaxare tuwaxu ɲugo kitere. Yanka i ro sutte ke noxo. I ga taxuna ti xoxonen danga, a da xoxonen katu a ti o n giro n ceki kam. Ande ke suttun dambe wori, al balanne do wure duni. O n ceki kam. I se kam. I ga kammunga, i ya xenŋe jinga fanŋe ke awa geja i bambu singoyon ken. Wutulemane ti de wori, awa tege fo bogu waxande na tinŋe. A da bogu ma da garon sutte kebe i ga a noxo. I tege bi ga kamma tege fo ke ri taxu i tege wure. A da waxande bogu i mari soxun. Waxande ke fullu ɲeri yani. Soninko ɲogoni nati kannare, yogoni nati gofolo. Tege fo ke di karon tu bay xa ama kammun bay. A da fullu ku ɲeri bogu waxande. A da waxande ke muɲa, a da waxandi tana bagandi. A da ken ŋaxande ŋuɲi, a da waxandi tana bagandi. A ga da waxandi sikkandi ŋuɲi, a da yaxare bagandi, a da taxundi. A ti يا أيها امرأة جليلة التي خطفت ليلة عرسك. Ke yaxarin paranpere giya tunke, am ɲaxi kota wuro nga dampay, bakkan coromma. Hana wurudu aniyam. Ŋamullen nan kanka fonne de. Yaxaren da tanin putu. A di yimmen jogundi yaxare ke togon kamma. A kanka. I ga kammu ŋa cakkan ballen xoti giri kamma xonu yaxare ke kara. Yaxaren di yimmen ŋutu. A da tunka ɲugu ku filli wari kam. Yaxare ke ti danga ayyuhal malkayni. Unjilu. Xa a ma safida ay fi gana safe kebe ga kankana gilliya. A kori danga kittenya. Nanti na ɲanka, bawoni awa tunka ɲugun kufunu ɲani, tunka ɲugun doroko ɲani ya. A kori danga nanti na ɲanka, ɲiɲe. Fa jabuha, i gadi yaxare ke jaabi, i korenga, i ti danga kundu, i gadi doro muɲonko, i tintiyan kana. Kebe ga tani, i ye kanne. A ti di ɲanka, i mu duŋe yanka na, a ti gama yanka. Kebe gi tani na a katu kunda na girani sukuri. Ken palli ya. I ga yanka dimma a ti danga illa. Mi ga lato. A da kitten ga mundi awa yimme ŋa kuna, a da kitten ga mundi xanne. A da tani mbaga wura a da sogundi. A jambandi a di kittun pilli raga. A di ilato mi ga kiɲen sitte nuxulati. A tu, أيها الملكين الرب من ملوك. Tunka ɲugu daru ku filli, xa ku ɲaŋuru xa tunka ɲugaxu. Xa ga tele yaxare xara. Yaxare xaran kille mi gar ko yaxaya. Xa katti ga koyini xa golli yani maxa, maxa ganni ke ɲa debari. A ti koni xirise, mulku sari yari tiyana gari. A tana li, o ne kenan jigede, jambandi daga mi ga lato. A ton coxu, o gama coxu kebe, xagli ɲitani jinna ɲani, xiriya kiɲa. I na wundu ana xa su kari kari maxa bure. Bi coxu. A ti daga xo ne kena. Xonen xari a ton coxo, o gama coxo, ifriya tiɲani kina undana xa sukkari. A da xa coxo. Ariya tinta xita. A tini kittum pudi, kittum putu. A da gide ke doron mambagandi a da soxundi, a da xoxone ke doron mambagandi a da soxundi. A da kitte lo iran kampe, a da boto lemme mbagandi. A da boto lemme ke jurumi. Aywa, rawaye fana, fillandana fana fana, a ga da, awa, kitaba ke debari. A ti yaxaren da komo naxati doro ma bagandi. A xa fillandi ngari a ti yaxaren da tanka be a do doro mo segi a bagandi. A di soxundi. A da doro mon pilli wutu, tunka jugu ku pilli doro mon pilli wutu, a di kafe, awa, sogu ke, a ɲa, awa, tammu, a di kafe tanka be ka ɲa 100 doro ma. A ta xar ke 100 doro ma ngari. Xay ke tu tonto. Yo a ti ken hadamarenme ɲa, ken ifriyati jinna ɲa. Yaxi kota wuro, a da ga yaxi kota be, i gamu, i da yaxi kota wuro, da yaxi kota wuro ɲangam. I da gi ke muxundi, ou bien i ga da gi muxundi, i xosi xenxe. Xenxo ndaga ti wuro njengi. I xosi bogu, i debe ke noxo ŋa bara xore, i di sigi bara xore, ma sere i walla. Ken ni ɲi da me ŋi yimmen kam. Ke ifriyati ɲa di jinne ke xosiri, a di wore, a di fay, a di daga, a di wutu. Awa, a di soninka, a da hadamarenmen kanen bagiya, jinnan kanen caxi kamma. Nabur gume ɲana, a safarini do hadamarenmu ɲa. A ga na yirina suxene, bawoni hadamarenme ɲana, a ni ro ku waxandu sikki noxo, waxandi awa fana ke, awa kufullu ɲeri yana noxo. A na soxo. Anti bagandini abada, mi gantiɲe gunjere. Xido 100 ke yugo mpaga soxo jinna ɲananta tu. Xido yugo sugo soxo i na doro mangu. Xido ke yugo su soxo anta tu. Ken kun yaxare, hadamarenme ɲagani, fofo ga duna ɲiɲe ɲaxen kamma. A ɲa hadama, a ɲa jinna, o tege fo a gani ga ɲiɲe ɲaxen kamma. Alla tun ka kumbane ani yaxare. A di malaikanu seri sunti yaxare. Xa ɲille katta xa tun ka ɲuga. Xa ga ɲi nuxu be, xa n cege yitte. Ma tige fo ke ga n daga dimme be, gangir. I daga i sege yitte. I ga sege yitte nga dimme be. A ri a da kitten nga mundi yimme, a ri kitten nga mundi awa xanne nga. A ri wutu kunda a di tani lawre a soxo. Wutu lamane a karbu su a giri a di yaxu ŋuni. A da yaxare ŋutu a do ro waxande noxo a da soxo a do ro waxande fillande a do ro waxande sikkande xo fulli ɲirire. A da yanqa jinno. I yanqa. I seti sini, i ga daga ni dimme be, ken palle mulku sari yari. A ti mulku sari jamana da, xoxone ke da. A ti manne alhala nan maxa. A ti o ga na daga i ke tunka ɲugaxu ŋa. A dunen xasir. Kulli yawma yamuru lay. Duna de a deppe ɲani. Kota su ga na danga ntaxa yille ne falle. I kay tunka ɲugaxu ŋa. A ti ke tunka ɲugaxu wa. A ti kuren dan kuren pa. A ti ke tunka ɲugaxu walla. Ke yaxare a di xaranŋundi yaxare. I ra ga yaxare tu. A jambani xoxonen bogu tunka ɲugaxu a bane a da kurun kittun pilli wutu mulku sariya, mulku sawi jama. Sariyari. Mulku sariyari a ga jambani a ga kiɲi jamane. A da botulon xira di taxundi. A ti fo be ga xay tu ga i ga na kota fini yaxarin kusu a wutu wuro. Xa yille nga na kari, xa na a kini bara, xa na kari. Xa na kursi. Wuru tana i na yaxarin awa kuta xumu. Yille nga na kari, xa na kursi. Muguti a do i ga tene ɲa do me ga birene ya. Mulku sari yani ɲa ken moxo wa. Sino filli a na ken moxo wa. Wuro su a ga na yaxare kuta xutu yille nga na kari i na kursi. A na ken moxo wa. Jamane muma miski fofo gani miskini i di re mungu. Butulalli katte wuro kebe ga tangana. Yaxannen taxa jamane. Ganta yaxannu filli, botula ke le ɲaxarun filli ya. Kumbane toxo, yaxannen taxa jamani. A ri katte a ta ɲakkan moxo, a ti yaxannen taxa jamani. A ta ne fere ɲani yaxanne ya di ga wutu lenki wuro. Botulan jambande a daga ta Ala semante, awa, a ga wunu. Len ɲaxaru filli maxa. Awa, len ɲaxaru ku filli, fo xoore ni kattiya. A ti fa be na tanka ga wunu kundu, an ga sunu kundu, an ga halati. Iremme, a tunka ɲugonga, ya kota suwane, yaxare ya kusa kuntu ga kursi, ille ngana kare. Jamane muma kube ni ga toxo sino filli len ka suru. Xabani an toxo, i xa jikken naxa. A ta ngana daga an na ko tunka ɲugonda, an ni kini tunka ɲugonga ni wutu. A ta gana ŋutu a dan karni a ti kenta kalla. A tille ma ti fo gumun pille mun karnu ko be sakka miskina le. A ti kenta kalla. I kenta kalla, sertana kanta kalla. I kallen pal. I bire, i ke falle. Anda te yaxan te wutu. Kenta kalla. A ti fo gumun le mun kar sakka miskina le. A ti daga na ko ngada. An na ti ke yere. Maki ko ne ke ko da ni ke ya. Tunka jugon daga da kuma da. A tini do ke ɲimme. Ken balle botulangari ya dere men xiriya ti men moxo xane an kinganta kalla yere. Botula ke la ɲaxaru ku filli banen toxo ɲani duniya jada. Awa, xirse ke toxo ɲani sarran jada. Aywa. Duniya jada. A da kitabu geben xara, a da kitabu kitun xara, a da tunka ɲugu fonon xibaru ŋari. Kawa fini be ni ga ɲa dunan fono, a ya kentu. Bire be keta, a ga da ko tunka, fa be ga da ko tunka ɲugo nde, tunka ɲugo nga maxa gamu ken golle. Aywa, a ti xoxonen danga, a ti tunka ɲugo nga ni wutu lenki wuro. Yille nga na kare i ga ni kiɲi karaboro. Ka tunka ɲugo ngari, sada ga awa ɲamariyen kinni karinda da nanta ni kari, an na daga ka tunka ɲugo, an na daga soxa kamma, an na ti gire yani ke. Yi mulla, katta ga kalla tuwaxu be ga maxa na kinni. A ti dem. Faben ti danga ti lemme, mamnu ko xani. Men tuwaxu nan ken maxa, Alla ga nta kalla, tunka ɲugo nga nan tuwa, an ko sa ko Alla ga nta kalla. A ti faba yeli tunka ɲugo nga ni kusa ko mutu, a ga na ti karni, golle be ga tunka ɲugon kita, golle be ga di julan kita, na tunka ɲugon kita, a ga di julan ɲakken kita, na tunka ɲugon kita, a ga di julan curugan kita, na tunka ɲugon kita, a ga di julan ŋullen kita, na tunka ɲugon kita. Gadi julan celingen di de mun kita na tunka ɲugon kita. Gadi julan nan kita na tunka ɲugon kita. Gadi julan peren kita na tunka ɲugon kita. A ti de ma ti ma dem ke mu kala. Ya, a tunka ɲugon na ti kerni ko tabe. Katte gi kerni ma gadi mu ga gani kara kara falle gadi. Kusuni tunka ɲugon kita. Wurollo idi wutu idi kin tunka ɲugo, tunka ɲugon do wutu. Illen kare botulon daga araga. Bakka konpen noxo, i da kittun kini falle di siti, di tani siti. I ra wara kara boronga, i da kafun cu bagandi di soxundi. Adama gun curi, tunka ɲugondu. Tunka ɲugon liya taxu. Tunka ɲugon ga taxu. Awa, ken palle, aywa, gira ɲaxare, xoxoni yaxare li. A daga soxu, awa, tunka ɲugon kamma, a ti alfu laylatin wa laylatin. Awa, a ti mulku sari jamana da, a ti kede i gidani, tuwaxu gebe maxa. Katta nga kerni i mullani tuwaxu ke kiniya. Aywa, katta ga kalla. Aywa, duna bito kuɲeri. Kafini ɲeri be ni ga ɲa duna. I muku nanti duna kafini ɲeri ɲa duna. Intu kun kafini ɲeri tu i mulli gida tuwaxu xore maxa na kun gida. I da muku nanti awa yaxaru ɲeri yani bito ku ɲeri da kafini ɲeri da bari kaydini ɲeri da bari awa duna. I mulli yaxaru ku ɲeri be ni gada kaydini ku ɲeri da bari bito ku ɲeri be ni noxo. I mulla awa i gada na kun gida. Ken palle tunka ɲugon ti. An gida gana kun ko akko ngen palla kalla de ni kerniya. A ti yobo. A gare ke du toxo gakka tunno ga tunka ɲugon danga. Mulku sari yari da. An ga na ti an ni ke kari golle be gari julan kita. A gari julan ɲakken kita. Na julan ŋullen kita. Na julan celingen dire mun kita. Na julan curugan kita. Na julan nan kita. Na afaren kita nan kita. A tunka ɲogon tina kafan coxo. Golle be ga di julan kita, na koŋi da. Ga di julan ɲaxen kita, a ga da seliŋen da renmun kita, na wullen kita, ga da surugan kita, ga da nan kita, ga da feren kita. Manga na ken ɲa koŋi. Kati gan kan. Mi gan na ken tuwaxu. A ti tunka ɲugo a ɲa Bani, a ti, awa, naburu gume a ɲa Bani Israila. Naburu xoru gume ya ni, safara na ɲa ni. Na ɲaana maxa, xaxu ŋa na ri, na ke ga soxono da. Fere ŋa maxa, kanji ŋa na kuti, fere ke ga a marchandise ŋu. Suruga ŋa maxa, suruga ke ya, awa, ngolja ŋa da. Wulle ŋa maxa, a ga na soxo, soxo ŋa na ɲeme ga tangandi. Awa yaxare maxa, awa selinŋo ŋa maxa. Xa a ɲa jula ke ɲa, fofo gani fo mume, ga fofo konŋo i sefxanne. Ay mu, xa ga da laxami hadamaren men do kota su nanta da ke ya ko a kalla. A da wuyi ɲanti kitime. Awa, a ti coxoye gantey nan tumana, fere yan daga na garini. E xa xo nga gana ri fere tumana, na xa yontani ga soxo. Awa, ti suruga ke, nanga maxa keta, a da na daga, a da na ri, a na tongelle, na da kira soxono. Tuni na ha, kiye mu mamu. A xa golla to, ken palle kota e go. Na gari kete lellenga. Fere ti na danga, ti kunne ke limo lenke. Karo kara jingi, karo kara sokkin kayengai. Na masef. A yille i xadi na ti fere da ti an ŋa i walla ba, i tampinte ɲaani. Gili, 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 yille ŋa na kare, i ga na daga, i ga soxono, i ga soxono, tuli na ha. Ke muma, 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 gili ke mbudu ma membu, an ni war. A, fere di yimme ɲon ko are tolu ŋa di fete fete. A di na dan kente fotu de. Na. Amma ŋari, hadamaren mun ga kebe ko ŋari, sere be nda yi ga xora na mu katin nanya. Hadamaren mun ga tari katin tanga, antu ambala gunya. Antu ambala gun palle na, a ga na ɲi, antu ambala gun palle. Ke da ma hadamaren mun ku yimme wari, sarti be gi maxa. An ga na tampi gollenga. Sakka ke xa xo kundu. An ga na tampi sarti be gi maxa. An ga da mu kebe yi gana. An ta xa yi gana. An ga da mu kebe mini di, an ta xa mini, na ti kadira miselle wani. An ta xa yigeni ga kiɲini fatama. An ga na tam miselle, mi go to tu ke nan tam miselle. Bawoni, an ɲigo illoxo, an minni loxo, an miselle. Mangan tu maxa di. An ga na tu ke dan na sage yige. I kuɲi me cincar tiyani maxa. Sere be ga na tam. Xanna, an tampi wo, an ma tampi wo, inda waten paga illa an na yiga. Inda waten paga ji an na mini. Ke da ɲimme xibaari ɲantan kamma. An ke gor feri su an ga tumana na. An ga ni ɲa i ga na awa, i do awa, i lenga na ri ga na kinanga. An ga na fonne kamba, na ko si du yarundi, an da fonne men na du yarundi. An ga na siga an ga ntani bikir fakarn, na miselle. An kisi bito sikki ma naxato. An ga na kende berta, an tumana. Kama ɲugo ke toronŋa ke. Fere ga na arayi. Falamma atba, Allahu sibaa. Bere be kamana kallan ken ga di yillen kargete, awa, surugalli, a da yillen mutu, a da tanga fare, a da tanga awa na, a da na ɲi sakka, a da na gucuri, na di yimme ŋuta a da soxundi, a da na gucuri, na di yimme ŋuta a da soxundi, a da guma ŋuta a da na kotu, na gira toxo fikir fakar na daga xon. A da na kotu, a di lunkina, a da rakkalli, a da bage, a da rakkallo ja, a da bage, a di yimmen coxo. A daga ko kama ɲugonda tin na de a giri a toxo singirni a ma yigi a ma mini. A tongello fe fare tuli na ha. Lenki tiye muma, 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 tongel na maxa bage. A de tongello fare jammani daga. I kira soxon. Ma wurunga rono iri. Bidi fillandi na ma giri. A ti na ma giri a tongello fare. Bito sikki bit naxatandin kota. Lellenga fereri a daga sigina kara. Alhamdulillah. Xanna, i ga na sefanda ŋi sefe muku a ti walla a ti muku. A tante muku. A ti muku, i faga tumu bito naxati lenki muku liɲa. I muku, i xana ɲana ŋa mene. A ti lenki surga ke ga sitiyo gardi. I kama ɲugon surga ke de sigi de. I sigi, i da sigi. A to ga na daga xumbeno maxa di soxo de. O maxa di soxo. I surga nti manneni. A ti bito naxati lenki na to inte ɲana miselle. Aw, a ga ma, a ma giri, an ti gilli, sasi ko, o maxa ri xumbane, o dan kiɲe busini ŋa. Mais hari folmani ni kitta, hari ganna wayini ya. Awa, tiye ke do fete maxa, na maxa bon. A tandi ke mugay, a ti di mugay. A tandi ke mugo kama ga kona, a ti di mugay. An ga ma saxa, ke ke ni mugay. Yalla an ga ma saxa, a ti sakka ya. A ti na wari, a ti xana ɲaana, a ti na wari. Yillen kere. Aywa, ken di ɲi kama ɲigo ke, a ya xamundini, yaxaren ŋa sorene, gullen ŋa sakka, awa selingen do yere mu do selin ga maya, awa yaxare ke kara, awa surugando, awa jindo yillen ŋa tangana, aywa pare. Na ko kirbo ta gira daga siki suruga ke kane na du futu. Na ta kanantani ku fili sedi kammu, na fallantani fili sedi kammu. Na rakke ŋar kat suruga. Kama ɲugon ko soy. Na ke golle. A tu fere ya aray fay. A yaxaren ti an ka gi soyni kundu manni ni, ande manni wori. An gi soyni, a tinta coy. A tan ni ya soy, a tinta coy. A tan ni ya coyini, a tinta coyini. I ni ku fo mumu a coyini. A tan na fo mumu coyi, manne na fo mumu. A ti ke sefe ya ko sasa, i di ke ka tin sefe ɲa ni ke ɲa coyi. A ta ni manne ko, a ti gana ko i kalla, tan kalla na kono. Awa. A da sore ŋara. A ri kati yugo ke, gado yugo ke bat. Seliŋe kerebo, seliŋe ga bonte a do juran noxo ga sankiri. E ulleri ya seliŋe da to Qur'an kinga foto. Ke da matu o jati yaraxate ɲani ka do surwa ke yaraxate ɲani ke anga ken cankan ka tallem. An ɲa ke ŋa kar kaccu ŋa kar boro ŋa fana an ke ŋa o kusu sinonte an ke xosini awa juran cankan ka tallem. Ati seli ŋa matu ulle da tanti kili bakkano an na awa, seli ɲaxare ke wara. An to fotu meno kaman kan to fotu ganani tu an bala ko falle. I kunɲimmini fayi yaxare ɲana kanna. Ken palle anti ntaŋa a tanniya anti ntaŋa. E andi ke worde tangare ke selli ɲaxare ya fayi kani. I gana wuri do ke a gana wuri kani na ke ŋari na daga do fota. A yaxarin bane kebe ga linga dana ke ɲaɲana gana ɲi filli gani misiki gani. Awa ke gani ke ga manci gonde bere ke nan ci gonde bere xa bane. Kebe ga linga dana ke ɲa de bere. Xa a safari ngani fumbe. Yugunga a safa yaxarin bane ga maxa a safari ngani fumbe gana ti xetti xalle. An nan ja an katti jaw. An ga nan jani mutu ma fete ke su ko mbormoli. An taxa illeni ke jara. A ga na ɲi sasa, a ga na n katte ŋutu ma, a ga na feri n ga da wutu sasa. A bane do bane yaxare ke bane kompen no gare kotu. Fat yonki nga timita a ga ma me bane ta. A tine in taxa kon. Kama ɲugonde kemmu. Awa, a ti yaxare nda, ken ni ɲi da yaxare n kajo yaxare maduŋe. A ti yaxare nda lina mullin ko ngande i ga na ɲi kal. Har ma kun cuda kanjo. A da ro kompen no, a da kompen ta. A da ma kun cuda. A yaxaren lagana ga katta, yaxaren gilli gilli yaxaren ga tini tuubi. Ga katta, a inta kan tirni ga katta ma yaxaren ga kal. A di surgan kiri. A ti yaxare ke da ta kara. Ya ti kompen co. Onda gunne. I da gunne, i kira golliɲaŋa. Ɲelleŋe ga ri na caasi ka tonda daga, o na gamundi ma wuron naxane. An na faren xa soro, an na ti yawa a kara. Sere be ga na kara wuro an cuturi. Sere ran taxa tini mi ga ni kella. Ɲa ke moxo, i ga da kasanka bani saxundi ma wuron jegin kanana. E faren xa soro, i gari i di wututa, i daga a firin. Bito siki naxatani kota do surga ke gaja bunni. Surgan butumbu i ɲaman ni ga na ri kani, a ga da yaxare ke kutu ma ga kalle, i na daga ko a soronda. Nan ta di yaxare ke kutu ma ga kalle. Ay gari kani ŋa daga ko, xa yugo ke ma simme, jula ke ma simme do ke, nanti sarti do awa surga ke daga. A ken ma ken cimma nanti ay tella ko ba nande ke fere wori kan. I gari ba na daga ko awa yaxaren coron nan ta da ko du jati gida da ko tuwa ma ga kal. Kan daga fa yelli ken ni gare kaga ma ni tongu su kani awa i karabat. I daga i di ni keta awa yiti xa fete ke su boxinte ɲana su bombolinte ɲana tongu ɲa. I ri i ra saka ti kan i da ko tu ma ga kalla. I ti maxa surga ke warde, an na yi suwani, i suwa gollin. I ri surga laga i da xa kutu ma ga kalla. I di julan ŋullen kari. I di julan celiŋen di renmun kari. A toxo a wanna a do fere. Kota yogo fere ke ga bogu ti ke jula ke ya fere peti gida xara i di kari. A toxo na. Aywa, tuwalle mo be ni ga maxa i ga da mugu nanti, awa, a kara i gari, i na nan kari, kan kare. A di kiyandi julante. A di julan curugante. A da yaqin kita. A da seliŋen di renmun kita. A da wullen kita. A da feren kita. A da nan kita. A tunka ɲugonti alfu laylatin wa laylatin. Ke wuro xidi fate illinŋo, xa na ɲi kunŋa i da tuwana gabe kari ga xa moxo. Mi di tuwana gabe kari gan xotan. An ken ta kala tunka ɲugu ɲaxe ɲaana. A ti na kafo loguna noxo, i da kafo loguna noxo. A ti an ken ta kala tunka ɲugu ɲaxe ɲaana. A duniya jada. Awa, taran jada ti a ti sasi ke giden danga, yan tirindini. Aywa, yaxare xibaare ngene fumbe, a do fobe gari. Awa, bito kuɲeri noxo, a do kaydini kubene, a gari dabari bito kuɲeri noxo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila laqaikum maratan ukhra. I sondo mungi na Allah gangu de ke kalama. هؤلاء. Ay na ti sondo munga Allah ando kusoro wadi de daga yanu sadi jama. قومنا. O soro ɲani, o jamandun ko soro ɲani. اتخذوا. I tigindindi. من دونه. An ke ŋalla ga fe. آلهة. Munoni ya, ina kunya batte sonnun do gidu ɲani. لولا يأتون. Gajalla o soro ku galli galli kattowa. عليهم. Kattowa ya timunu batte ke. بسلطان. I do dalil burhana galli. بين. A bangante ɲani nanti awa munu batte to muɲana garanke ŋalla ga soro boto xa dalilun timaxa. فمن أظلم. A isa fonci ga Allah dani da a ga yemme to toɲungun. ممن. Gelli yemme ŋa. افترى. A ga rondindi. على الله. Allah xallen noxo. كذبا. An ga na gare wutuna rondi Allah xallen noxo timunu batte. وإذ اعتزلتموهم. Bire ɲani girin kamba dunkonu i ga sure. وما يعبدون. I sure fobe i ga batta. إلا الله. A i tana Allah bana lemma kun to i di sure bakka i da awa daga yanusa awa jamani ɲimme i da wara. Njamu wa jarni i daga Allah sakata. فأووا إلى الكهف. A bire bi ga bugu dimme ke bi ga bugu i ga jambandi daga i do daga na jamandun kon daga nan xa gamu a xati tan ta xatta minna. I to ɲana fargo ana katta la ta xadi dugu. I ti anke dunten ŋa kuɲana maka bawo jamani tammi songam. A ta xadi dugu i fa telli awa tammi sonde ni nari. A daga tammi sonde ni ari. Ken palle lemunu ko xirsi a toxo ɲana Ameliga. A ti daga an wullen na hille wullen na yibante ɲan. Bawo na gana fumbe kana la gana fo. Anda fo da na fo xa telle mugu wa xa telle la kata. A ta yi wulle ken ti yille ne wulle ke anta fagunu. Aywa wulle ke ke a gar sere su wari su. Anta fagune anta gada gundu fo wara anta fagunu. A ta yille ne a ken gante ay mena yille. Idi wullen kata. Wulle ke daga taxo wa wullen di tani mutu kammalan safe wara wulle ke. Wulle ke ti Allah ko mo ɲana Allah ko mi ɲani. Aywa, xa ga ɲaana fargwana kattalla, i ga ga ti telle, xa gi xatana nan ti nan maxa daga bire mande wulle ɲa ga ni ke. Awa, i kaman bayi, i ga da battena 30 sine, ni mar 30 sine. I mum fuxi sere sakkina xori. A ti to muɲana wulle ke na mar 30 sine, ma fuxi sere sakkana xori. I ga da Allah botuno kusi ga duguta ma xa ga di i temen tukun no. Lemunu ko Christian daga wulle ke daga ga awa jintur na bakka ya xo. A do wulle ke ri, ba, awa, hadisen de kunya daga ti, tige fon tamme be ni rona aljanna. Awa, ginin kafa dun ko nu la gani, awa, ke wulle 30 sine ga wunu Allah kan ne bani sabuda. Ayi giden kamme kadi, kabini awa soro da kan kane ko mo sikki sine. Awa, ke wulle antanya ni sejuro, yumul xiyaman ko ta Allah ni jaham kade nya sogura lo ne garuna awa aljanna. فأووا إلى الكهف. Ndi gayi katti awa giden ŋa. ينشر لكم ربكم. Kamana kallan kende yire we ɲingi maxa gide ke noxo. من رحمته. Kenne gilli Allah ne manya. Bismillah. ألف ليلة وليلة. قال بلغنا. Aywa, a ti a wuron xide fate, a wuru fana xide fate ndanga, a wuru fillandin xide fate nkiɲi. Aywa, duniya jada, a do saran jada, i xide fate. Aywa, duniya jada, a ti saran jada da, awa, anna wuru fillandin xide fate, anna kiɲandiya. Aywa, saran jada ti duniya jada da, ta jofiya nanti, aywa, a ɲa Bani Israila. Aywa, kawa bini sikki ɲa Bani Israila, ma kaydini sikki ɲa Bani Israila, awa, i xalaw singiri yaxareya. A ti ken xa ɲammen du, aywa, a ti, kana tajiri kasiral mali wa iyalihi. A ti safarana ɲa naburu gabe i maxa, awa, kabila gabe ŋa maxa. Kota go ga gilli, awa, safari, a ga taxu yitte ŋure, a da sulfanda magandi ga yigene. A ga duguta da temere nkambu, temere, a ga duguti temere ke, temere xotte ŋa, a xoti a sedi. A ga temere xotte ŋa, a ga da sedi. A daga gamu jinna, ken bire Ifriyatan xa di remme ŋa, awa yitte ŋure. Temere xotte ke daga gamu Ifriyat ke remme ŋa. A daga xana kamma remmen kara. A do remmen daga, a daga kiɲeni, awa i dingira ken bire, awa a kara. Aywa, a wurun telli a da awa julake ɲino. Wa asalla sayfahu, a da kafan busu. A ti, inna qatalat kama qatalat waladi, ŋa n karni lenki, xo an ga di lemmen kar moxo be, karnde moxo bure. A ti man na xani, a ti an ga giri temere ke be kambu wacca, an ga da sedi, a ga mi remme ɲa a kara. A ken palle tajiri ke ti safarana ke ti jinne ke Ifriyat ke da, tando ti ke de. Aywa, naburu gabe ya ni maxa, wandi naburu gabe ni maxa, duntenga naburu ni maxa, filla ni xadi xabila gume ɲaniya. An ni wara i nan daga, aywa, sinen naxane ɲani. An ni wari i nan daga. Awa i na sarti kinanga ila sartan qabila. Katta sini di, sini kurumbate, awa, o na ri me ɲi da ni kari, a na ɲi ke da, awa, i ga da, awa, wandi naburen cagandi, i ga sari dun ko duni xayen taxandi. Aha. A dangana, an ga mari, sini kurumba, n ga na sigi, sini kurumba kat fana, kota fana, an ga mari, yandan kabilan cuburu xana. Aywa, safarana ke daga. Sini kurumba ngari ya xatu fana, kota fana, awa, safarana ke, a di ɲi, a da wandi nabure be ga maxa, a da mugu du maxa. Aywa, a di xeyen taxandi, aywa, a di ay taxunu singa ke wure, aya, Ifriyatindu. Aywa, a ga kintaxe, killin xanne ŋa, sereri, indahu khajalatan musalsalat. Sini yaxare maxa surumu ŋa ma, surumu ŋa ni. A ri ɲi taxunu, a ti aywa tajir. Safarana ke danga, a ti yanna ma ne taxunu yede fi ardin qatala, wa ardil jani, wa ardin shu, wa ardil lafa'a. An ma ne taxunu yede, ke ta ma ti yede ɲi bure ɲa. Ifreti ni ɲa ne yede, saman buru ɲa ne yede. I ga na sere ŋa di nan ke, ke nan copi ba nan kalla. A ti lay duwani do Ifriyatin naxa, a ga ni ni kan. A ti ke mudu jinne walla bata. Ko inti taxunu i na awa jinne ŋari, jinnan xa wari a ga tege moxo be. Aywa, a daga taxu, a sini yaxaren caxa kam a kara, a da surumu ke ro tanŋura i taxu. I ga ke ŋa ta qabbalatuhum shaykhan shani. Xirsi pillandiri. Indahu baqalat. Baqalle yaxare ga ma. A ga ri ya di tirindi, a ti xadi kundu mani taxuno yere, ke ɲi bure. Ke ta xa ma tu jinna ɲi ɲaane yere, Ifriyatin ɲaane yere. Ken palle, sini gume ke te a ti ke kundu watana Ifriyat ɲa du ku ga karni. I ma dum jinna walla. A ti xa nan taxu i na kawa ti wa. A ga daga taxu sini gume ke awa kara. I ga ke moxo, i ga xidi fatene. Wa qabalatuhum shaykhan salisu, xirsi sikkandiri, indahu kalbutani musalakhatani. Wullu sereri, wullu filli maxa, wullu ku filli, i feten xexente ɲaana bakkay, tindumba bane ani fete. A di tirindi di alhalan ko a xa taxi kara. Nga ken bane ya wa fanka xoren giri yittungu kusunu. Ifriyatin bogo a di gawallen tonto. Aywa, safarana ke yo. A da kafan bus. A da gija raga xanne na giji gija ti giri nan kari. Ko an ga di remmen kari moxo be. Ken palle soro ku sikki giri do koren ku awa jinne. I ti yanna ke wara, ke na naburu ga bugu me ɲa, awa koren ga be ŋa maxa tinto walla di remmen ɲa kari. A ga yiremmen kari, xa na karni, a bani yonki ti yonkiya. I ga na wara hadama remme ɲaani. I ga na wara xadi a telle fo wa deberi fo be ga n xoto, awa i remme ke kalle. A ken palle, xirsi fana ke ti da, jinne ke da, tanti ke walla. Aywa, i na kawafi xidi fatanta, ken gan xoto, ke ga da lemmen kari, a ti kawafi sinto xoto, hadamarenmen na jinnan kari. Kawafi sinto xoto ken. Inta walla xadi, i ga na wara sasa, awa, a tala fi bure tana da bari. Na toxo ke safara na noxo a ga di fi siri ŋalla xo. Ba woni ke kisima di yigo nda kisima yigo xana xo ɲi na xa ŋa kan. Awa, a tan ke sine xadi xa, mendi sine ni ke. A ti seberi sine fe. A ti mendi fodi. A ti yaqqe ɲa. A ta yaqqe ɲa na ga ɲa sine. Yaqqe ɲa sine. A da gawalle ŋa da. Ya toxo, o suwani saxe fabe. A ga kara da wujunu sikki, awa dinare ya toxo. Awa, i di gira ɲaxarun xiri nan ti na xalti ke taxandi, gira ɲaxarun ti na ma xalti ke taxandi, nan safari ti awa xalti ke. I safari ti awa xalti ke, sine nga yillene, awa i di wujunu tumi, awa dinare kita. I di xiri, i ti nan safari ti na bure ke. I di wujunu ku sikki, wujunu ku tumi, i di wujunu sikki bagay. Awa, i da gi bulu noxu, wujunu sikki toxi bagay ga safari ni tay. Awa, mi ga fo gabe ke ti i di butikin dabari. Aywa, i ga da butikin dabari. Aywa, kota yogo i daga safari. Ban kafatul murakaba, furen xosi o ga kota. Lemmen kamma. Aywa, mi ga fura tana walla. Fura tana ke gari, a ga sigi, a teren toro do mi ganna, awa, xaltin tuga. Yaxare ke ga be ga di, xaltin tamaxa. Ken ti na xalti, awa, i xaltin bagandi, kudo i nan kare. I da xaltin bagandi, i ka kare ga kiɲe, awa, ke wa ken di mabe, yaxare ma dunge telle, awa, ke pi soronga, a ti telle di ya batte ngi ni ya. I do yaxare ke daga, i di yaxare ke ya. Awa, i ga de ga telle sine, i da ɲaxari ku, i do xoni. I ti ga i ti na na buren taxandi. Awa, i di xiri ti na na buren taxandi. Awa, bane ke mutunge i ga na buren taxandi ne, xa ba fo xore ke a ti na na buren taxandi, na buren taxandi. Taxandu sikki, fo xore ndi xalle ŋutu, fo tugunne ma, awa, dunge xalle ŋutu, a ti na bure ke nan toxi ma, na buren toxi ma. Iri jambani daga safari. Awa, i ga na i tele safari, awa, buti sebe gi maxa, i ni gida ɲaxarin bane ke a toxay. Awa, i ga daga safari. Awa, i ga rini jaxa, i gida ɲaxarin xore ke kortondana ɲani. Aywa, i ga rini diɲa di yaqqe ke korti i falle. A ga da korti falle i ri. I ga di dima be i da xaru lemmu ŋutu. Aywa, i daga, awa, i butiki, i da xaru, i da butiki ke ŋuɲi. I di gira ɲaxarin di yaqqe ŋa tima wori. I ga taxunu awa butiki ŋa. Aywa, ken palle sini yaxare rinte bari maxa butu. I ga di guma ŋutu. A di yimme ɲonko, i di guman coxoni. I da xata bak. Wucule mane xa dari, i da xata bak. Wucule mane xa dari, i da xata bak. Wucule mane xa dari. I da wori le seme. Aywa, ken palle, sereri xobiya butiki ke. A ga xobiya, a ga daga, a da ko, awa lenɲaxaren da, jaxa a lenɲaxaren xa kortondana, ay kortentu. A ti ke de ke butu gume i di sine, awa yaxare ɲa wori maxa, awa. A ga da batten. Inte tuma daraga, awa gunne ɲa. A ti daga da batten ŋa, sine yaxare ke a yaqqe ɲa. A gida ɲaxare ɲandi korti. A yille rini a da ko ŋa da. A ti di sine ke xata bakka sa. A i jambandi daga do sine ke batte, i ga rini di ɲi di, sine ɲi, i di i ga rini bara xore, i di ɲi sakka, i di ɲi di kari. Aywa, ken palle, ille katta awa kortonda lemine yugo ke le ɲaxare. A ri ya ta makara. Di sine ke wuti da daga i deri i butiki noxo. Ma xitunga bakke. A ta ɲakke ɲani, an gida ɲaxare ɲandi awa korti. A ta Alla korti ke bakka, a tira i bakka. Xa, a korti ke ga na ɲi a wa bakka su, a nta bakka kundu. Ma korti.